Brenna, Tom. Tá rudaí socht donna gan an bhirteine bheith it machla chéile chomá. Tom, má sé dáile? Tá sé an irid brón atám. Look á bhétain an tlog a chur sír dhéanaan sin. Ní rá éon rágam, Jack. Na tígann tú sin. An ceapan tú gáir go scaoileann duine a meach seans dá leid gur bellach ag Nelias. Brenna, Tom. No, Brenna hosa, Jack. Níl cuat sin éarna dágach duine faoin ar gúram. Agus éar héin áirí. Sin é an tlí. Tlí má hóm. Mise agus tosatá tar deire gon fáiste sin ó bhí sé blin go ís. Cara Rory an Thompson. Yeah? Cara sin ar a Kylú Carmel. Is tosa an tain ar a bhí a riamh. Sé Rory éair. Is ní rá bellach ar bicar se an cúlú siarhhaid seo. Agus le bheith réala faoi. Cé a dágach ledín óg faoi chuúm bhirt ar éireach agus éair héin áirí. Bhfuil tita ar a laiad íireachtaíana. Agus still nach chorthaid an cráchrí sin a lig, nú na meach mar harhhaach a gas éach le Rory ar échaí. Capáin, Jack. Agus déanaíoch smíine ar an gasú seachas ar tain. Báide. Bhfuil tú go le leis go teachúil. Tom? A go má, tá mé spalpaí. Dúr mráthúil ar go pántaí. A go bhfuide tá fel ar an faoin níthe hána. Níor mé leachas sobrail agus cheap mé bhí mé. Agus dúirt mé go leor rudí nar cheartta mar rá. Tá sé ceach leor, díana mu dearmad in siad. Cáil te nachfuil gon lochta idir siad. As tú tána má. Cén sean go plantation fós? All right, fag seo. Is cummal an céidir sé. Tá mé ggéire ar mar chochtúir héin brean óra mastard. Mar tá mé cinnte bhfuil an conus a ligan ar héin. OK, slán. Hi, Mr. Tom. Búlam sa cheafé inis. Is cummal am as a teach an fápa héanaar tá tú gobair. Bís a gafé leis go leabhar a chléig. New York, gan nach letsa. Se? Wel, tú craig cael ti? Wel, cheap padar go ras mí nó go deo bhí an. Pedar? Eisiau na chéimna i chéad láinéirin. Bai, Dad. Bran yn siarad cwmwl eisiau gyda wai me? Wel, beidir gur cheap se gynnyach brisibag mag am tegaí. Ach, níl sam. Bhí anna áta oras an rih sin nach rá. Bhí? Ó tá bantir be agus le seo, ba áfirát. Dígann tú me? Buinte gom sa le go dé. No, tosa do chuid Cliffy John Joe. Cuimna gúil seanna an amsort. Wys go dé sa Daniel? Go suasartan. Hey, ní me sé críochtaí fós. Wat tá me sé crí ní lása. Mna bod webel te changi hefialta chuin an de chlagin. Ní mar gal hín seo máma dana géistead leat. Chun í cefne níta sa gíic ma foiig jeú a hanbhí. Sa síos. Máiste de heile. Tá sé de lera cúteh neallar himpiis de thar ar an slíomh. Deir sé gur ghartaí mhuine ré a réim. Ca fi tá gáí? Ach tíbí. Jesus, John, sé má am sé amach go tusta séir seo. Daniel srón gróhí agad tú a chaú na túair seaachran glána na seo. Sef ma háartú. John Joe, be a hell. Tá min san déitsa dair go haníiste si dáháile. Cechuin? Wel, cés móta gal bontaiste seo, má heit sin na tóine sa hanrad. Ní éire me ní smó. Tá teanú go cheartí bhart am go tú géir agus a hígleh. Yn ar íre tá néid ínta dansera. Ní líntas a bígwil daoine gátaí. Siai. Wel, berlim gur ma anim a hót. Gur míle maithú go taon. Sléin is, sléin. Bhfuil is gur a héana bheith nach díala olalis na Harabs. We gaan time go deo a New York worden. Kan je gaan op wie hem de shadow noche? Níl sam.
Well, níl me ger a bhrúchairt ach dír pádar orm a chur na láir ta dhéana agus tá sé sin díntam. Ach, gaile, cuimrid. Dhéanach sé an bhagaite mocht tamlas ros na rón. Agus go réir mar chluisin, tá cúpla chléile tá geall fósa de New York. Hi. What is that? Tá an púla trasú chuig Angela. Angela, cén fá? Fáir Bill a haid chat. Ceir tá mí cheart. Tá brána. Na bachtan na trína chéile fé láir. Ceir a hála. Tá, da brenn dúst me gur brána an, right? Ach, leidir go bheith tá cúna húirteam, mar miste leat. Cinse, cén chuí? Cuine a chlúsa oscailte ná sa tú hartar Angela íran. Cén fá? Ná bachla cén fá Nancy. Just gen mar a íarmart, all right? All right. Dylan, dúir tú go stoppa a bhaith an rud sin. Nis, goilehhaint más de holle. Gurn con cur cro. Dúir tú goibh tú a géirí an ceann dearach. Gurn con cur cro. Dylan! Máire. Bhí mar dúir gur meach síoscod. Roi, tá fel an is fel mach níta me beanú machchan go. Céird? Tá brúnar am go cháíireach ní leneach tá. Chomhaid. Hello? Oh, hello, Pauline. Què chwl tú stor? Yeah. Oh, tam sé tá, tam tá. Golle, bhfuil tú áráit le nocht? Yeah. Aras cuma cin tam mar ríris, cuma sin. Bid, hartar a hocht chlog. Yeah. Sa flat vis manis. Right, stor. Flán, Pauline. Flán, stor. Nis, Dylan, beit gomáis na, hei? Éist, éon bheit bheith a súla chunáil ar seofa cúpla nóid. Tá chunnig gom le leras chuig nóid ó hen. Mise. Se comán, fan geno a níor hói sé. Dúir tú copan nó rá second teach. Ach, trína más de cholle. Níla mi deach cinnta a chlár oibre den seach te thugain. Díach sé sin tóga go dín teachtan tegan le láras. Níl go trína sásta ara ghirtaid. Mar tá fatí ar híród. Ja, gas má fair. Aberléon nach chuinnig tú placastí. You want my placast it? Right so, chuig na méidir. Carú uireachs, má maite sa reis, seach is gúil amach lár hór spríe. Níl cad an sprí lár hór. Gur míle máchata. Níana mé dearmad ar se. Tá dhéana sporta se lomsa freisin. Tá sé 10 ciún. Or chéimre túir New York. Níor chuoine mé hada le bhhaidin. Well? Tí gaid tú bhile? Díos mar ruchtta tám. Tám bhfuilinn seo tam ó dochartaí. Seo a tamí rid. Just gastal a sami. Sean char le pedar a tamí tá sé Somália America. Oh, bí dead. Chun fanat nó bhfuil túir síre? Well, me go le reis go lua sílam. Bhí mé héon hála fe cúpla mí ach sa go déis bheith reis rís gan marránis. Brenn sé cháil ach rís noch chi? Ach an eilige. Well, tá sé go maith gom chuneáil mar é nosa. Feice mi sih. Lá má tam. Bhil sadanis, tá go leor le ráid chuna méidir dúirte leid sin. Nach cum go te bhs nóháil sa deire, ats go mín tú san áte bhfuil do chrí. Agus sílim gur an ceart ag pádar nuair a dúirt sé go ndeanach break pe go New York má agat sé. Pia déir ha bhide. Támí fhí me cuiún sinne. Bhí an atar a cinint rud cinint cheapam go chear go meach set faoi. Ó, nes brennig sé se andáid ide. Tá sé na ríimi agus pedar mástan.
Wel, fi post am yn orsyn, fi bosi teach dyr y silo. O, ta na filler môr. Ní ar ás hamtana fwy. Ni fi achos, fi tos yn New York fwy'n amsyn. Casio gyda se sy'n a'n deacr o'r eisiau. Ni'r loch o dein hart nach gwyni med i gret twyri. Se mi hwg mwyded. Anam gas. Ta mwy... Bwlet sy'n postysyn. Bo fe dy waka. So, Dylan, cechwyl rwyddi? Gma. Ag sy'n sgol, cechwyl session? Gma. Ítach. Bhfuil girlfriend dead?
Ní málam cálíní. Oh, really? Well, tá mis go capán caíanna. Ar bhá leat sa ceann? Níl caí go má gasúd. Right. Máide, cem fanna inis tugam faoi. Bhí tu mí. Dimime me sé Boston, mar bhí tu arágur le pedar í tungrá. Ní man go deo amach sam gur túsú le páiste. Tá sa mar sin. Bhí sé é solmáide me mé. Bhí sé agus tú breanúisteach sa dá húlarm, agus sú rágur le pedar bhí tú ggéar a fannacht, gur túsú le fáiste sa. Tá fel ar mar teíach. Bhí me pósta le pedar nará. Na bhí chuin inis. Séimi. Sníor háan sé anna le díomh, go níana dé tróchar ag créatúín bocht. Bhí til dé. Tar am feic. A bhí go a ché sé mar sin inis. Tá me mo hé sa choile lágus cholííh chuine. Gona sa duine naag deorí an teomhhaí go díniuh. Ó, díaling. Inis tú go féidir a réab faoi seo. Agus níon seáin in eileáchan na rite. Gus tú me tamí. Ceart leor mar sin. Ba begam sa bheith gemocht an seo. Right, yeah, feic mar ballú. Slán. Dylan, ceart ar siúlaid. Dylan, tuga me sin níos tíirech. Ní tú bheith sprí le sin, ní bré an atáin. Súla man near tú inta mar sin tape seo. Is misise an má do wof wof wof. Is misise an train puff puff puff. Is misise... Dylan, tú hééis má agla bh bhíle. Asach déir ce fáir tú sin. Ceart ar siúlan seo. Tá an brate hééis má agla bh bhíle, bhí sin le le machar chlár fanúna. Katrina, sugur si is a second. Tus is cúis le seo. Dúirt gasú isteach ag an obair. Anú ní him garmúlacht. Brenach Katrina, tá cínte gohfuil go réite éigen ar seo. Ó tá, gus bei cínte. Féite tu a gáil agus agla bhíonna leis an rein gnaí pobl túhe agus scoilteachta. Ní sin, fé tú agrthirdacht díanaid. Dylan! Hey, Dylan, hey, get hard. Get the harle. But my kind lad, okay? Dylan, Inishku, call Rory. Okay, Dylan, tá tú tíocht bháin éimsa, okay? Get hard. Tá cara amsa sa rein timplachta. Ceart bhí aglah beála siúd, ar an fón. Ceart faoi? Ceart faoi scéim seachas na galibh. Agus an imníatán go mé sé asdáta sa le grich nealfara. Agus tíar sé sin? Nach mé sé. Agus cá híh sa gon scéal. Bud bé sé asdáta de ra rein sa nólathe. Is cé na sanolala seo. Granna Katrina, beidir me sin níos farma antu de scéal. Granna, béisig mar chuid sem chláir sa dhéanana. Fé tú héin amadan íon do tain. Ó wafla léir i beir éir faoi bhd a be thugus tú héine, oké? Ná bhí se fóideach. Ian am sa lear a chuirta Dylan. Dylan? Dylan? Caneach is sé? Anú ná fír a gom. Dylan! Breis Buckhart. Brother, care for me, she? Dylan, get orta. Shut up. Not all right. Spandum. Just crying. I was dread and good to go Huh? Níl Sam, Tom. Bhí sé an tráid leis héin. Oh, worry, sure. Call Rory, Dylan. Go bid. Sure, we're up, sir. Oh, Kinchi. Jenny Uncle Jack wrote the Kinchi Lenny, right? Not Jenny Jack. I'm on the case. I can change government experience on PlayStation, okay? Herculor. To get a guy wee. Okay. Come here, Fred. Well, the energy come on, Mr. Hustle. Kev on.
Tom, a tá séisna gur a bheith freigrach os tilm, becer cymach is a colse a gome. Sé, ach, mar sin Tom, let him sweat. Míhall, hi, ceach bhfuil. Ja, Brenda, was het ze bij gewerkt niet echt kort had erbal, wat het no tronone le even. No, well, niet goed je gekant in le pisanos. I mean, is this aggression of which harag or shake a haseka, like as well. Tamisha Bauer go hanik shawale. Oh, toch Míhall. Fair play het. Oh no, to cart. Brenda, bullen met de stach okay? Toch, all right. Slaan, pak mensen nou. Hallo? Al bai, ti'n mynd eto? Och, gael y gart. O, good jazz. Wel, sian doi, wel, sian gwmwn mal lews na mal leherach. O, te, jyst, typ ma sian na cyn ti'n gweld sy'n gwmwn. Be mewn ti, ffyn fe, cyma, mwera. Dwrs ma gwmwn mecha o gwmwn ma ti'n yw mwera, all right? Okay. Wel sian sio? Tá. Wel, gys ti. Fi me Emma has me fiawr leim ni. Chwrdi me chalaat, bion i'r fysgwm cena tiel y gal. Ar hanes i dirach yn sio. Hannig Jack ar yn throge, y cwynw. Fi eisiau trin i cheli ar ffad rori. O, ie, Tom, pa bron ar yn pwysio yn ar eire. Dwrt mor ag y dwrach siarag o, gys leg si sies me. So sin fi crinio am, agus dwrs Katrina go gynno si sŵl ar, agus go sŵl gor chael sian blac leis ar y frisio... Rory, fi o'n tord. Or yn y lig, gor Hannig Jack ar nôr a Hannig. Ta sam si. Jack, yn wy hodil yn y dahel. Bergos tiwch dy stiach. Fi ledin og, siach ni'n dis, leis hen ar yn troed y cwyna. Ni ddod yn gweld leis gyda big o sy'n yn eisiau, wel? Neil. Sgwyn mi sy'n ledin yma, gor capel gorau ben yn oed y siar go. Ta sôn am me cwys effel yma siag am y dist. Hi, Dylan. Hello. Who's all right? Tá. Brenna, gur míle mágah hasach dara chórta. Leis. Good is the rain. Rach mi dywale. Thomas Marley. Well, chuig an baile sa gine. The baile nua. No. Gully, Dylan. Mas de hulle. Dylan, cadw imach le Rory yn eich. Ach, fegi mi siagos Jack o gan wael. Am orach, cynti, oce? No, to my girl Tom. Tá sé carcail ar. Cai go sé fós cinál trí na céile. Beidir go sin is fear é ágáil. Go ceann tamalaín ar fa písa. Go dtí amárach. Yeah, carcail ar. Right. Well, feici mi sibh mar sin. Slán, Dylan. Slán. Dylan. Yes! De fant er juist nacht, hè? Safal yn mac díle station. Ar chwla tú hemus canti díomh ar a rud, a Dr. Banker.
fight. Well, níl badr an siad. Níl, buchas le dia. Ó tá tosa feici Erin se bhaid go móró. Was it... Bhí mar cuimne beidir... Oh, well, it's come fai. No, cad a hain? Well, níachar mar ceapa... Oh, tedan, na bach. Fernie, má darda cín le ráid aber macha mai bhein. OK, well, níachar bhúil smaoine me, na bhí me fear an marta í spríle chéile. Yeah? Ja, well, nísam cad a ceapa fi seo. I mean, beidir nach bhealach se hó nacht, ach... Well, os rud go bhfuil evan chosástan seo, beidir gur bháile a chuineal go níche. Fanna hí? Well, se. Well, ní lá nach smaoine. Beidir nach bhealinn se hó. Ach, os rud gur an ned áhas hó eáil, bhí me ceap beidir go déanaach se leitsa go má. Fernie, tá míle fáilte ra bhevan steach se gúna. Stás a sin? Mu a cínta? Siúráilte tá me cínt. Hi. Hello. Oh. Do you go to Bernie? This mar right. Right, well, tá sé sin socrí mar sin cunne me seir, well, just déir me slán le evan ar dús. Well, ní lánach go tí gar an maibhín na chuineal an seo nocht. Bhil sé bhí sé bhuaig nach sé turín. Ach tá sé táin is de siúm sin na spríle sin. Well, tá sé tá, tá lár córa mór le Thomas agus Bertie. So, well, tá sé cáma. Yeah, Vernie, tá som galtú. OK, well, gur míle máidir ist. Yeah. Brenna, Iwa, Vernie. Iwa. Iwa, Fáilín. Iwa. Right, bhí sé maith a chótú antí tá som go tú stiúchaí. Right, me sé grím des bí. Ná bach. Ce tá ort? Tá sé cinál handig gur tháinig óignas ar nocht go taban. Nó tá mit agus tasan anas le amach nach bhfuil? Ceir tá gistéile se? Tá brona mar bhí hélacht mé rothseach le se an nocht. Déime é I hégan eile, all right? Ihuá. Polly! Polly! Polly, gwaith númed! Polly! Evan, be'n mynd númed! Kom maar tacht, Evan! Emmerich. Trossus. Tu am o wafft. Tu orai ti horin ha basta fotja. Yes, wat gdzie ty się jenu? Ha, kata dziewczę. Máir héimeiste gimme chuim go America. No go díliam. Nú na nach le tamai. De tam. Tamai yank. Tá fáte sa am héimeist nach tú go siar éis.